Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gıda boyası kullanmadan yapıp servis edebileceğiniz porsiyonluk Red Velvet pastası tarifi hazırladım. İnanılmaz lezzetli ve çok şık bu pasta tarifinin hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Pastamızın kırmızı rengini pancarımızla sağlayacağız arkadaşlar. 1 kilogram kırmızı pancarımızı öncelikle soyalım ve ince ince dilimleyerek 2,5-3 su bardağı soğuk su ekleyerek pancar tamamen yumuşayana kadar kaynatalım. Pancarlar kaynadıktan sonra içerisindeki suyu dökmeyelim arkadaşlar. Pancarlarımızı kaynatırken mutlaka kapağını kapatarak pancarımızı haşlayalım ve bir çatalla kontrol ettikten sonra eğer pancarlar kaynamışsa ocaktan alalım ve suyunu kesinlikle süzerek dökmeyelim. Suyuyla birlikte blenderdan geçireceğiz. Pancarlarımızı derince bir kabımızın içerisine alalım. Biraz soğuduktan sonra blenderdan tamamen püre haline gelene kadar, yani içerisinde hiç pütür kalmayacak şekilde blenderdan çekelim. Ve 2 su bardağı dolusu olacak şekilde pancarımızı hazırlayalım. Kullanacağımız diğer malzemeler 2,5 su bardağı un, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 2 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin kullanacağız. Öncelikle 2 adet yumurtamızı derince bir çırpma kabımıza alalım. Ve 1 su bardağı toz şekeri 3 aşamada azar azar ilave ederek bir mikser yardımıyla şeker ve yumurta tamamen köpük köpük olana kadar, yani beyazımsı bir krema halini alana kadar iyice mikser yardımıyla çırpalım. Yumurtanın hacmi 2-3 katına çıkana kadar mikser yardımıyla bu şekilde çırpalım. Ve bu aşamada 1 su bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. 1 su bardağı sütümüzü ilave edelim. 2 su bardağı haşlanmış blenderdan geçirmiş olduğumuz kırmızı pancarımızı da ilave ettikten sonra mikserle tekrar karıştıralım. Mikserle karıştırmadan önce, mikserimizi açmadan şöyle bir karıştıralım ki harcımız sıçramasın arkadaşlar. Öncelikle yavaş yavaş mikserimizi çalıştıralım. Daha sonra yüksek devirde tamamen malzemeler birbirine geçene kadar iyice karıştıralım. Ve 2,5 su bardağı unumuzu ilave edelim. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilimizi ilave ettikten sonra harcımızı mikseri önce açmadan, daha sonra mikserimizi açarak yavaş yavaş malzemeler tamamen birbirine geçene kadar kek harcımızı iyice karıştıralım. Rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Gıda boyası kullanmadan bu şekilde keklerinizi renklendirebilirsiniz. Tamamen doğal bir şekilde farklı bir kek harcı hazırladık arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Harcımızın kıvamı bu şekilde olacak. Harcımız hazır. Harcımızı fırın tepsimize yağlı kağıt serdikten sonra alalım. Ve spatula ile kenarlarına değmeyecek şekilde harcımızın yağlı kağıdının tamamını kaplayacak şekilde yayalım. Harcımızı şöyle bir sallayalım ve fırın tepsimizi 1-2 defa tezgaha vuralım ki içerisinde hava boşluğu kalmasın. Kekimizi alt üst ayarda 160 derecede 35-40 dakika pişirelim. Fırından fırına değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Pişme süresini fırınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kekimiz soğuduktan sonra bir bardak veya bu şekilde benim gibi çember kullanarak kekimizi porsiyonluk hazırlayalım. Kalan kenarlarını robottan geçirerek üstüne serpeceğiz arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi bir su bardağı veya elinizde kalıp, farklı kalıp da olur. Eğer varsa bu şekilde benim gibi hazırlayarak
porsiyonlara ayırarak kekinizi hazırlayın. Kalan kenarlarını bu şekilde parçalara ayırarak robottan geçirelim. Hazırlamış olduğumuz kırıntıları derince bir kasemize alalım. Pastamızın iç dokusu için bir önceki tarifimde yayınlamış olduğum pastacı kremasını kullanacağım arkadaşlar. Açıklamalar kısmına pastacı kremasının linkini ekleyeceğim. Fakat bu ölçülerde hazırlarsanız biraz fazla gelebilir. Bu ölçülerin yarısını kullanarak bu pasta için kremayı hazırlarsanız yeterli olacaktır. Fakat eğer isterseniz krem şanti ile iç dolgusunu hazırlayabilirsiniz. Krem şantinin içerisine isterseniz küçük küçük bir adet muz doğrayarak da iç dokusunu krem şantili olarak da hazırlayabilirsiniz. Kremamızı torbamıza aldıktan sonra hazırlamış olduğumuz kek dilimlerimizi alt tabanı yukarı bakacak şekilde servis tabağımıza yerleştirelim. Ve her bir dilimin üzerine 3 tatlı kaşığı soğuk sütümüzü dökerek kek dilimlerimizi ıslatalım. Bu pasta tarifi bana ait arkadaşlar. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Kesinlikle pancar kokusu olmuyor kekte. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kek dilimlerimizi ısladıktan sonra üzerine sıkma torbasıyla bu şekilde kremamızı yayalım. Orta kısmı hafif bombeli olacak şekilde sıkma torbasıyla veya kaşıkla da yerleştirebilirsiniz. Dilerseniz söylemiş olduğum gibi iç dokusu olarak krem şanti de kullanabilirsiniz. Tamamen isteğinize göre iç dokusunu hazırlayabilirsiniz. Bu ölçülerde 17 porsiyonluk pasta dilimi elde ettik arkadaşlar. Porsiyonlarınız biraz daha küçük olursa daha fazla da elde edebilirsiniz. Robottan geçirmiş olduğumuz kırıntılarımızı bu şekilde pasta dilimlerimizin üzerine yerleştirelim. Ve üzerine Antep fıstığıyla süsleyerek 3-4 saat buzdolabında beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olduktan sonra zil simgesini aktif etmeyi unutmayalım ki bildirimlerden anında haberdar olabilirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız yakınlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşarak da kanalıma destek olursanız ayrıca çok çok mutlu olurum. Pastamız servis için hazır arkadaşlar. Rengi, görselliği muhteşem. Lezzeti de çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Herkesten tam not alan, çok farklı, çok lezzetli bir pasta tarifi. Pastamızın iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık, çok lezzetli, çok farklı bir pasta tarifi. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler.